Grupu Hakbiit Afeta Moras Lepra hala'o atividade sosializasaun informasaun kona-ba lala'ok moras lepra ba estudante sira iha Eskola Sekundáriu 5 de Maio. Atividade sosializasaun kona-ba moras lepra ne'e rasik hala'o iha Eskola Sekundáriu 5 de Maio Becora, Dili, tersa-feira, loron 9 fulan Maiu, tinan 2023. Koordenadór projetu Grupu Hakbiit Afeta Moras Lepra, Sebastião de Souza informa, atividade sosializasaun hanesan hala'o ona iha suku lima, hanesan iha Hera, Vila Verde, Bairru Pité, inklui iha Lahane. Ya, primeiru, atividade ne'e ami hala'o ona iha suku lima, husi Hera ba to'o iha Vila Verde, Bairru Pité, mós Lahane. Atividade ne'e ami hala'o ba advokasia, triajen, depois ami apoiu alimentár ba ema afeta moras lepra sira, no mós ami fó treinamentu ou kapasitasaun ba asosiasaun lepra sira ne'ebé mak agora eziste iha Timor. Atu nune'e ita bele fasilita ou ita bele halo di'ak liután ita-nia servisu kona-ba moras lepra nian iha ita-nia bairru. Iha fatin hanesan, supervisor ba misaun moras lepra iha Timor-Leste, Hironio Polo dehan, sintoma husi lepra ba mikrobaktéria lepra ne'e mosu ho hena mutin baibain, maibé hena mutin ne'ebé mak iha ne'e la sente katar. Sintomas husi lepra, ka husi Mycobacterium leprae, ne'ebé mosu ho hena mutin baibain, maibé prinsipalmente hena mutin ne'e la sente katar no la sente moras. Ida ne'ebé maka sente katar ne'e la'ós lepra, maibé ida ne'ebé mak mate ou la sensibilidade la iha, ida-ne'e bolu naran Mycobacterium leprae. Entretantu, Diretór Eskola 5 de Maio, Adelino Nicolau hateten, misaun lepra hala'o formasaun ba estudante sira. Ida-ne'e importante ba alunu sira, hodi sira bele habelar fali informasaun ne'e ba ida-idak ninia família, kolega, no mós ba komunidade sira. Enkuantu moras lepra mosu ba ema sira barak, entaun presiza halo prevensaun, liuhusi halo sosializasaun no fahe informasaun kona-ba lala'ok moras lepra. Ida misaun lepra ne'ebé mai halo iha eskola, fó formasaun ba nia estudante sira. Ida-ne'e faz parte ida ke importante ba nia alunu sira, tanba alunu sira ne'e hanesan fonte informasaun para bele fó, habelar informasaun ba inan-aman, ba mós eskola, ba mós kolega sira, atu bele ba sosiedade tomak. Tanba ida-ne'e, lepra ne'e mós akontese iha Timor ne'e mós maka'as. Tanba presiza iha prevensaun, entaun prevensaun ne'e liuhusi meius hanesan ne'e, meius liuhusi sosializasaun, liuhusi formasaun hanesan ne'e para bele tutan ba inan-aman, ba komunidade tomak, para bele menus iha lepra ne'e. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.